dans un miroir noir. Auréole fourmillante, des jours du plus beau mois d'août, dans un quartier surpeuplé. Auréole de nos voeux, scintillante d'impatience, chaude de notre colère. Dans la rue de la Chapelle, une façade d'école, grêlée et terrée de balles, les seules fleurs de l'orée, blanches de chair épargnées, sur les murs de la misère. Toutes les pensées écloses, tous les yeux pour y voir clair, sur les murs enfin sensibles. Dans la rue de la Chapelle, sur les murs enfin marqués, par une empreinte vivante, par le désir d'être libre. Charnier. L'aube est sortie d'un coupe-gorge. L'aube noircie sur des décombres se fond parmi des ombres molles, parmi d'abjectes nourritures, parmi de répugnants secrets. Où sont les rires et les rêves? Où est le bouquet de la peau? Où est le mouvement constant, la roue du soleil et des sèves? Les racines aromatiques séparent les chairs corrompues. Le cœur n'est plus l'image insigne, l'aube n'arrose plus la boue. Elle est le poison du chaos. Où sont les flammes et la sueur? Où sont les larmes et le sang? Où sont le regard et la voix? Où est le cri de ralliement? Comprendre gît sous la vermine, sous le bruit ruminant des mouches. Le ciel, la terre se limite à la destruction de l'homme. Voir clair ne sonne que ténèbres. Ténèbres des passants se hâtent pour mieux retrouver leurs ténèbres, intactes, pleines à craquer, de ce vieux pu des bienheureux qui contredit toute famine, qui nie le mal et les tortures. Ténèbres, les bourreaux sont loin, et leurs complices se délassent, regards aveugles, francs éteints, bijoux couvrants et trop puants, fleurs de calcul, étoiles basses, oubli commode, oubli sublime, trésors amassés sans dégoût par les gagnants de la défaite, petits profits grands de ruines, ténèbres ignorées des vers, précieuses cendres au fond des poches, l'avenir tient à quelques sous. Une vie large vaut sa honte, le froid chante comme un voleur, et les vieux crimes tiennent chaud. Les bourreaux justifiaient la mort, ils économisaient le temps, ils n'avaient pas peur des enfants. Mais sur la nuit, fille de l'homme, la revanche d'amour rayonne, l'aube est tissée de fils limpides, les innocents reparus, le jet d'air pur blanc de colère, fort de leurs droits impérissables, fort d'une terre sans défaut. À l'échelle humaine, à la mémoire du colonel Fabian et à Laurent Casanova, qui m'a si bien parlé de lui. On a tué un homme, un ancien enfant, dans un grand paysage, une tache de sang, comme un soleil couchant, un homme couronné de femmes et d'enfants, tout un idéal d'homme pour notre éternité. Il est tombé et son cœur s'est vidé, ses yeux se sont vidés, sa tête s'est vidée, ses mains se sont ouvertes sans une plainte, car il croyait au bonheur des autres, car il avait répété « Je t'aime sur tous les temps » à sa mère, à sa gardienne, à ses complices, à son allié,
à la vie. Et il allait au combat contre les bourreaux des siens, contre l'idée d'ennemi. Et même les pires jours, il avait chéri sa peine. Sa nature était d'aimer et de respecter la vie. Sa nature était la mienne. Rien qu'un seul jet de courage, rien que la grandeur du peuple. Et je t'aime finit mal, mais il affirme la vie. Je t'aime, c'était l'Espagne qui luttait pour le soleil. C'est la région parisienne avec ses chemins puérils, avec ses enfants gentils, et le premier attentat contre les soldats du mal, contre la mort répugnante. C'est la première lumière dans la nuit des malheureux, lumière toujours première, toujours parfaite, lumière de relations ronde de plus en plus souple, étendue, animée, graines et fleurs et fruits et graines, et je t'aime finit bien pour les hommes de demain. Les vendeurs d'indulgence, ceux qui ont oublié le mal au nom du bien, ceux qui n'ont pas de cœur nous prêchent le pardon. Les criminels leur sont indispensables, ils croient qu'il faut de tout pour faire un monde. Écoutez-les, ils prêchent haut, nul n'ose plus les faire taire. Ils ont des droits, écoutez-les, écoutez cet écho d'hier. Qu'ils résistent ou qu'ils capitulent, un général envoie un autre. Les Français habillés de vert sont quand même de fiers soldats. De bons canons pour l'ennemi sont quand même de bons canons. Et plus ils possèdent d'esclaves, plus le maître a de raison d'être. Les femmes d'Auschwitz, les petits enfants juifs, les terroristes à l'œil juste, les otages, ne pouvaient pas savoir par quel idée miracle le Clément serait ardemment invoqué. Il n'y a pas de pierre plus précieuse que le désir de venger l'innocent. Il n'y a pas de ciel plus éclatant que le matin où le traître succombe. Il n'y a pas de salut sur la terre tant que l'on peut pardonner aux bourreaux. Faire vivre. Ils étaient quelques-uns qui vivaient dans la nuit, en rêvant du ciel caressant. Ils étaient quelques-uns qui aimaient la forêt et qui croyaient au bois brûlant. L'odeur des fleurs les ravissait même de loin. La nudité de leurs désirs les recouvrait. Ils joignaient dans leur cœur le souffle mesuré, le sourire d'ambition de la vie naturelle qui grandit dans l'été comme un été plus fort. Ils joignaient dans leur cœur l'espoir du temps qui vient et qui salue même de loin un autre temps, à des amours plus obstinés que le désert. Un tout petit peu de sommeil lui rendait au soleil futur. Il durait, il savait que vivre perpétue, et leurs passions obscures engendraient la clarté. Ils n'étaient que quelques-uns, ils furent foule soudain. Ceci est de tous les temps.